Assalamualaikum diucapkan, jo bismillah mulai bakato. Oh, puji jo syukur pado Tuhan, kok lai ado juo kini nan suko Tuhan ai. Oh, iyo juo bak kato urang Minang, kalau duduak iyo bapamenan, kalau tagak baparintang. Wadat sentiang bilai mambilai, pangana usah basalisih, warih takadia didapati. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ah, Mak ko latihan ciek tu, ah. Latihan? Ado jo urang barabab kini lai ko. Eh, kon urang ndak paralu nak Mak pikia nan jaleh Amak barabab, ah, kan baitu. Nih, maju zaman, Mak. Zaman nan maju, ah, tantang ma nan maju den akan ko, ah. Ya, Mak, ndak ado urang suko barabab kini lai doh. Ndak ado nan suko. Jadi kini ndak ado urang nan suko dibabak, Mak ngarati, karano dunia ko kini, dunia sudah maju kecek, nah kan? Ado musik tangka-tuntang tu apo? Dangdut. Ya, dangdut. Atau nan di barat tu datang musik a namonyo? Musik barat banyak, ado jazz, ado pop. Ah, jadi anak muda kan ka suko situ, mangkonyo ndak mancaliak ka rabab lai. Ya. Jadi tuge, ako tuge dari komunitas tukang rabab lah, tamasuak Amak, baa kini ko dunia bisa lo didobrak oleh rabab liak. Ah, kan iko mangkonyo Amak latihan. Mudah-mudahan karano gara-gara ko ado nan mancaliak dalam 10 urang baminat baduo kan oke. Ah, iko maksud Amak tadi tu. Tapi tanyo lah kan, Cek, Mak. Apo tu? Rabab ko apo sih? Rabab yang ma maksud ko? Yo kan rabab. Iyo, rabab. Nah, apo rabab ko? Dari ma asalnyo? Kalau nan rabab Mak pamain sabanta ko namonyo kecek nan ilmu didapek ko rabab pasisia. Berarti ado rabab yang lain tu? Eh, kalau pasisia tu lah ado rabab Payakumbuah tu, baitu lagi kiro. Wah, ado lah rabab Payakumbuah. Ko rabab pasisia ko. Mak, tarangan lah sangenek. Ah, sudah jenis-jenis. Oh, partamo nan Amak kenal sampai ari ko, partamo rabab pasisia. Nan kaduo rabab Piaman. Nan katigo rabab darek. Rabab pasisia, iko nan rabab pasisia bodinyo mirip dengan piol kecek urang kini atau biola. Biola urang barat tu. Ah, karano kecek urang dulu tu, urang barat tu singgah di pasisia. Jadi tiok malamnyo bapesta dengan lagu Balang Semadam, pakai biola. Karano urang Minang ko nah kan, nyo ndak mulo tingga doh. Jadi mancibuk-cibuk baliak tambaringin urang ko kan. Pado suatu saat bapikia nyo, nyo ingin lo mambuek nan beko-beko tu. Hanyo ka iko main ae. Ah, nyo buek lo lah dek urang awak ko, urang Minang namonyo aka agak panjang jo mah. Jan kakala se podo se namonyo, ah, nyo buek lah mirip jo biola. Biola. Nyo buek rabab. Tu di pasisia tu, Mak. Pernah nak kan danga? Kalau di iko kan rabab pasisia dek awak yang di lua pasisia. Iya. Di pasisia ado nak kan caliak di berita patang ko. Biola namonyo. Biola namonyo. Iya. Karano asal tu biola. Nah, rabab tu kato urang pasisia rabat. Barabab tu pakai rabana. Oh, rabana. Ah, jadi karano kito populer dengan nyabik rabab, sampai kini Padang, urang pasisia tetap nyabik biola. Sia biola kini ko, ya kan? Ndak barabab sabik urang situ lah. Tu di darek, baa? Eh, karano itu bahaso kini kan lah ado bahaso akademik dan lain-lain. Mangko di darek urang kenal jo barabab ka bitu. Ya, rabab darek tu baa lo bantuaknyo, Mak? Kalau iko Kalau rabab darek tu, daerah darek ka tahu kan? Ai, Luhak Nan Tigo. Ah, tu salah satu luhak nan mamakai rabab darek tu sampai kini namonyo Payokumbuah 50 Kota kan tu. Rabab darek tu rabab yang batali duo atau sinarnyo duo, ako tali konyo, oh, ruang resonansi atau bodi ndak samo jo rabab pasisi ko buah bantuak ko doh. Bulek. Ah, bantuak Bantuak gitar? Oh, ndak. Bantuak galuak. Galuak lai tahu. Timpuruang, timpuruang. Oh, tampuruang. Ah, tapi bukan dari tampuruang. Itu tabuek dari kayu. Ado kayu cubadak, surian, dan lain, tagantuang kualitas kayu yang dibutuhkan oleh tukang rabab. Tapi nakan ndak tahu doh, Mak. Mungkin populer rabab pasisia satahu nakan ni. Sampai hari kini bantuak itu karano rabab darek tadi itu populernyo di daerahnyo, lokalnyo di Payokumbuahnyo. Karano itu nan memperkenal tu, ya sesuai lah cerito tadi tu, ndak nampak online dan urang. Ya. Jadi mangko ndak kenal urang. Tapi masih ado ndak, Mak? Oh, sampai hari kini ado kalau awak pai ka Darek. Masih ado. Salah satu kawan amak namonyo ado Bang Katik, sampai hari kini mamain tu di Payokumbuah, tampek baralek sagalo macam. Berarti lai masih, alhamdulillah, masih ado ya, Mak? Di lokalnyo masih ado. Ha. Sudah itu rabab yang katigo namonyo rabab Piaman. Rabab Piaman, kalau bodinyo ndak jauh beda dengan rabab darek tadi, tapi saya, cuma bahan bodinyo tabuek dari tampuruang nan gadang. Oh, kalau rabab Pariaman memang dari tampuruang. Nyo cari dari tampuruang karambia nan gadang, nyo potong duo. Ah, itu ruang nan si lakang. Berarti cocok ya daerah mana penghasil karambia? Ah, itu nyo rabab Piaman kan? Talinyo kiro-kiro tigo. Talinyo tigo. Kalau Piaman, kalau Payokumbuah duo. Duo. Oh. Banang. Kalau pasisia? Ampek. Ampek. Karano nyo maniru biola Portugis tadi. Ya. Ah, itulah sampai kini. Jadi lagu rabab, ko rabab pasisia wak cannyo, King. Karano kecek urang akademik, tun nadanyo cukuik di siko. Mulai dari nada randah sampai nada tinggi ado siko, mangkonyo lagu apo sajo nan ditransfer baso kini, dek tukang rabab ka biola, ka rababnyo, insya Allah bisa tacapai. Ndak samo jo rabab Payokumbuah, ndak samo jo rabab Piaman. Piaman. Mangkonyo ndak begitu mancuat basonyo. Mak, cubolah ganyek setek lo. Beko kan tanyo liak. Ah, jadi? Ah, contoh bantuak ko, ko lagu-lagu modern yang di kawan-kawan berinovasi. Lah cantik lo, Mak, baso kini. Baso Mak, ya. Lah kalah lo kanakan. Ah, yang ditiru dek urang, contohnyo lagu, salah satu lagu dari India, contohnyo kan. Ko tujuannyo untuak galeh. Ah. Untuak apo, mana entertain, nah. Ah, entertain, nah. Ko contohnyo. Klasik tu ado jo. Ado. Apo contoh yo? Ah, cubo lagu ciek lu. Sabuiklah lagu onde ya ma, onan takana. Katiko mama lai basuo, lai basuo. Musik tradisi kamanakan, tolonglah danga. Iko punyo kito onan basamo, onan basamo. Jadi bisa manyampaikan pesan malalui rabab. Seperti itulah kiro-kiro. Ah, kini kan urang kan lah mulai lo mamodif lagu bantuak tadi tu pakai drum atau gandang gai ka perkusi. Tidak masalah. Tapi nan tonggaknyo tetap tradisi. Rabab. Oh, nan amat sayang bantuak itu nyo talampau maisi atau talampau maagiah argumen, baso apo? Ya, apo? Isian. Argumen tu isian kan? Argumen tu pandapek. Ah, nah, apo? Improvisasi. Apo namo tu? Aransemen. Ah, aransemen. Marubah. Ah, jadi nah urang tingga yang akarnyo. Akarnyo. Kadang-kadang, iya itulah. Tapi awak ndak manyalan si anu, si anu ni. Zaman barubah, nak, Mak. Zaman barubah manuruik inyo. Karano inyo ndak paham dengan dunia tradisi. Ah, itu sih amat sayang. Ah, tadi kan, Mak, contoh tu untuak ka galeh hiburan. Ya. Cubo, Mak, contohan kan Mak manyabuik aka sabanta, ya, Mak. Nan klasik tu contohan lah. Oh, klasik tu biasonyo tukang rabab, seorang tukang rabab, oh, mangisahkan peruntungannyo bisa malalui rabab. Sia tokohnyo tu, Mak, yang pernah mangkek rabab ko? Oh, mangkek rabab, yang mangkek rabab bakaba dan lain-lain tu banyak. Salah satu nan di Padang se nan amak danga, Ado Hasan Basri namonyo mandiang ko, patang ko baru painyo. Oh, patang ko baru, Mak? Iyo, nan tingga di Pong Kalawi. Sasudah tu banyak anak buahnyo atau kawan-kawannyo nan lain. Dulu nan ka danga Pirin yo? Ah, tu daerah pasisia dan sekitarnyo. Oh, dari pasisia barangkeknyo. Ah, tu Pirin Asmara namo kerennyo. Di bawah tu banyak, istilah kini ko anak murid lah bahasonyo kan. Sampai kini bisa bakaba istilahnyo. Beliau lah almarhum lah ya. Iyo, jadi rabab pasisia tu identik dengan kaba atau carito. Berarti nyo mangkek dari carito. Iyo, manyampaikan carito atau suatu kaba dengan pengiringnyo rabab. Bisa ndak nyo maambiak lirik dari dendang saluang? Oh, bisa. Bisa. Ya, itu tergantung tukang ke biolanyo atau berababnyo. Tapi rato-rato mereka mangkek kaba ya, Mak, menyampaikan kaba ya, carito kaba ya. Iyo, pado dulunyo. Yo, akanyo ya. Iyo. Kalau saluang kan labiah ka penyampaian isi ati dak? Iyo. Jadi, sehinggonyo kini karano kecek nakan tadi tu dunia dek semakin maju keceknyo kan. Jadi kaba ko ndak bara urang kini nan mempopulerkannyo. Dan patuik lah liak nak, Mak, kaba ko angkek baliak sebagai kearifan lokal awak, Mak. Kau dapek kan yo baitu. Awak gadang jo itu mah. Iyo. Banyak nan ka dikabakan. Kaba ari kapatang tu ndak samo jo ari kini doh. Iduik kapatang ndak samo jo ari kini doh, kan? Ajo bisa awak kaba dalam melalui kesenian lokal awak ko, kan? Mudah-mudahan dengan hal ko, dengan adonyo awak tayang modern, kecek urang kini, kan, didanga dek kawan-kawan nan ndak paham, untuang-untuang nyo paham sasudah iko. Ah, kan baitu. Tapi ado lo tanyo nakan ka Mak. Ah, tu. Baa kondisi rabab, salah satu kesenian tradisional, alat musik tradisional kan, di Minangkabau hari ko kita sebagai Amak pelaku ko? Kalau hari ko, iko untuk, kalau manyangkut ekonomi ya, ekonomi, insya Allah nak urang lai iduik jo dunia rabab ko. Rabab ko. Contohnyo, bisa dipanggia urang untuk baralek, kan baitu. Tapi sayangnyo hari kini ko baralek lah agak jarang karano awak kanai apo kan, musibah. Ya. Ah, anak urang ko marekod. Marekod kan bisa jadi pitih. Ya. Ah, jadi wak saran nan direkod atau nan ditayang tu bakualitas. Dak sambarang. Sembarang rekam sajo. Ah, itu. Kok ado misi jo visi harus disampaikan, kok dapek itu. Jadi, walaupun iko alat musik tradisi awak, tapi penyampaian awak ka urang banyak ko berkualitas ya, Mak. Kok dapek. Ah, kan kok dapek. Tapi ado lah yang jadi baban pikiran akan. Apo tu? Ah, nakan kan suko bakalia kian kamari ko. Bakalia tu bangaliliang maksudnyo? Ya, bakaliliang. Oh, baitu. Cacang kapanehan. Ado nakan caliak di Pertamina. Ah, tu? Ko rabab ko, Mak. Beko bisa diskusi lo jo Mak liak ko. Ya, masalah jadi, saluang. Fenomena nakan caliak rabab ado nakan tamui di Pertamina rato-rato tu. Oh, main jo di Pertamina rabab ko. Jadi kemudian di ateh oto. Ah, di ateh oto dolo kini. Ya, di ateh oto yang terbaru ko, ado di ateh angkot, ciek, di ateh otobus, ciek. Tapi yang nakan yang agak taibo tu yang di apo sih? Di mano? Yang di Pertamina. Pertamina. Acok tatamui tu, Mak. Menurut nakan, taibonyo maksudnyo. Yo, taibonyo giko sih, Mak. Ado fenomena kayak, yo, kayak ndak ado tampek inyo tu ya kita. Kalau Mak sih macam, kalau tu pikiran akan gitu kan. Ndak ado tampek, ndak ado ruang urang-urang ko gitu. Atau mereka ndak tahu kama lah itu di Pertamina. Nyo pakai keahliannyo barabab gitu kan. Inyo ado kemampuan, keahlian. Barabab. Nyo kemudian barabab di Pertamina sajo. Ya. Iyo, dalam konteks mangamen lah baso awak kan. Ah, jadi itu sajak dulu Amak lah mangecek jo kawan-kawan yang bertanggung jawab tantang dunia itu. Ado lo ketidakpahaman tukang atau pelaku tadi ko. Iyo, karano pamikiran ko ndak samo doh kan. Ado urang ingin instan pandapatannyo. Instan tu contohnyo nan Pertamina tadi ya. Nyo ndak paralu dek ujuang patuih, nan pokok ari kini dapek pitih, nyo mentas sorang sajo di Pertamina. Jadi, kalau bahaso kininyo, konteknyo mangamen. Kalau inyo ingin mancari pitih untuk jangka panjang, tu bisa bagabuang jo kawan-kawan yang telah berpunyo pengalaman di dunia hiburan. Akan bisa bantuak itu. Mungkin salah satu itu indak dijangkau atau inyo pelaku ko indak lo namo bakawan jo urang-urang model itu. Itu salah satu doh. Nan kaduo, karano inyo nampaknyo di segi pergaulan tetap itu sorot samo Mak. Mungkin manahan santiang surang-surang. Ha, kan iko. Yo, mungkin agak sapandangan jo Amak, mungkin atau nyo ndak tahu jo urang yang bisa maarahan ka jalan itu, pergaulan kan, baliak ka situ tadi itu kan. Salah satu. Nan kaduo, yo tergantung juo. Ko maaf yo, karena kan bakarajo kabanyo di dinas budaya-budaya lah kiro-kiro kan. Ya. Ah, itu tergantung jo urang-urang itu untuk mangayomi lah baso kini ko. Betul, yo. Mak. Memang kalau betul kecek Mak. Ketika mereka ndak tahu, apolai pelaku tradisi ko, kan mereka ndak bidang beliau. Yo. Beliau lah maidikan budaya ko. Yo. Yo tugas nan tahu lai, itu pulo sabananyo. Ah, itu. Itu nan nampak dah, Mak. Nah, ndak betul, Mak. Apa tu? Yo lah, cukup paham nah kan masalah rabab, sampai masalah rabab Payokumbuah jo Pariaman nah kan sabananyo ndak tahu. Dan kini akhirnyo tahu, patuik bak kaji lo ciek-ciek beko ko mah. Jadi makanya itu pasan Mak, ciek. Kalau basobok kawan-kawan di ma sajo, suku ndak basuku, kecek mantiko yo. Yo, perkembangan rabab ko, yo, adalah basobok jo sia lah namo Mak Sasan, keceknyo rabab begini. Untung-untung kawan-kawan tu tertarik, ilik mancaliak rabab kan baitu ah. Yang jaleh, batinggan saketek taruih tu, Mak. Ah, tapi mangecek alun lai. Oh, bisuak ko kan lah Mak pasan tu disampaian lah. Ah, sampaian. Mak, putar lah agak salayang ko. Putar lo liak. Ya, tu nah kan, mandanga lah panuah lah. Jadi kontak Mak tadi ko, maulang-ulang kaji judul siko. Kalau kaji kecek urang dulu, pasal jalan tu dek baturuik. Apa kaji? Dek baulang. Ah, tu mangkonyo Mak maulang-ulang kaji. Ah, itu. Kalau lah anu, lupo bana. Iyolah, Mak. Ah, ko contoh, pantunnyo. Jan lupo ajan tu, ah. Ai deh. Oi lah di Gunuang Padang, nuri lah di ateh Gunuang Padang. Tabang malayok onde amak ka Biluka onde amak e. Kalau lah kaji indak diulang e, ambo lamo lambek e, lupo bana e. Ah, kiro-kiro bantuak itu pantun. Oi, nan kok jadi kamanakan kito ka balai, ka balai baduo-duo. Kok jadi ari kini kito bacarai di lain maso. Basuo pulo iye.